Yan di na kaya kung nasawi ngawan kan di pinakem kurang aklat panawen Nuso pagpunaan nga di kan ay ayaten day timek silag lagi prem di ka kuman sinubliana Diyan kuman nagpapakitan Kadyak kaya't ngayon ka masaktan Diyan kuman nagpapakitan Kadyak kaya't ngayon ka masaktan Malagi bukad nga taon ito taagdaw ka Timbati man ang naman Asyak tay subliang ng dalilaw kagayan Diyak man lamay tuloy sa taon day tarik na Gaputong uken ka di mo nimbilang sa ikaw sinaktan Kawan pagkik akar karim kinaulbudamin Nasang ikang nagsalita Pamarang amin dita Awan pagkik akar karim kinaulbudamin Nasang ikang nagsalita Pamarang amin dita Malagi bukad nga taon ito taagdaw ka Timbati man ang naman Asyak tay subliang ng dalilaw kagayan Diyak man lamay tuloy sa taon day tarik na Gaputong uken ka di mo nimbilang sa
nakmarikrik na gapot na laos nga iliw kuken ka. Tantanawagan ka, abay titawa, bareng mapasangpet ka. Agurayak biyak agurayak isasangpet mo, malading itan unay to'y puso. Kapag kaawan mo't sibay ko, agurayak biyak agurayak isasangpet mo, maasyan ka kadi kaniya. Pinabiinga agsangsang ita. Manen iti sardam ururayek ti sasangpet mo, kaanong nga ta ubiyak ko, mailiw akong bara niyagek mo. Nadagsen min nakmarikrik na gapot na laos nga iliw kuken ka. Tantanawagan ka, abay titawa, bareng mapasangpet ka. Agurayak biyak agurayak isasangpet mo, malading itan unay to'y puso. Kapag kaawan mo sibay ko, agurayak biyak agurayak isasangpet mo, maasyan ka kadi kaniya. Rinabiinga agsangsang ita. Agurayak biyak agurayak isasangpet mo, malading itan unay to'y puso. Kapag kaawan mo't sibay ko, agurayak biyak agurayak isasangpet mo, maasyan ka kadi kaniya. Pinabiinga agsangsang ita, maasyan ka kadi kaniya. Pinabiinga agsangsang ita. HBO Records and Oyoboy Production.
adinteng dito'y biyak ko, itantaadan at tagigwa to'y puso. Nabuburaya kumanuamo adungteng ka, sika kumatkain nangaw ken kakinkin na tawa. Dumteng tu ipanawen baka sikan tu naglaeng, ipudno para kanyak ay anyan na nagragsa. Pilpilite alukatan tu'y puso ka nakaseran, kaya't po amaamuan apay namin na itakalang. Di puso agsagsagaba tiriga gapuken ka, sindut pudno para kaniya kisuka di wenno sika. Nagururaya kumanuamo adungteng ka, sika kumatkain nangaw ken kakinkin na tawa. Dumteng tu ipanawen baka sikan tu naglaeng, ipudno para kanyak ay anyan na naglagsa. Pilpilitek alukatan tu'y puso ka nakaseran, kaya't po amaamuan apay namin na itakalang. This is HBO Records Original. Abay nga itakalang adinteng dito'y biyak ko, itantaadan ang tagigwa to'y puso. Nagururayak kumanuamo adungteng ka, sika kumatkain nangaw ken kakinkin na tawa. Dumteng tu ipanawen baka sikan tu laeng, ipudno para kanyak ay anyan na nagragsa. Pilpilite alukatan tu'y puso ka nakaseran, kaya't po amaamuan apay namin na itakalang. Dumteng tu ipanawen baka sikan tu naglaeng, ipudno para kanyak ay anyan na nagragsa. Pilpilite alukatan tu'y puso ka nakaseran, kaya't po amaamuan apay namin na itakalang. Kaya't po amaamuan apay namin na itakalang. HBO Records and Oyoboy Production.
asyak tay umadayo Kitli-kitli ka ayat tabulod ko Rebeng na laeng nga inak biruken Kay mabukuda kaniyak na ikideng Nupay na saen ngem daytoy tirumbeng Amok adakes inta ar-aramiden Jak maituret pay nga inak buyaen Palagluana gapu kaniyak laen Jak maitur no sa tila kamit to Gapula kenayat binulod ko Aglune nagbalinag ka narukom Nagpaadipe isaan ko apuko Palubusan kan na isutay subliana Pusukin riknam isut adaan karbengan Awan titengel ko anang ikutken ka No dilatoy ayat nga inaktin parik na Diyan maitur no sa tila kamit to Gapula kenayat binulod ko Aglune nagbalinag ka narukom Nagpaadipe isaan ko apuko Nupay na saen ngem daytoy tirumbeng Amo adakes inta ar-aramiden Jak maituret pay nga inak buyaen Panagluana gapu kaniyak laen Diyan maitur no sa tila kamit to Gapula kenayat binulod ko Aglune nagbalinag ka narukom Nagpaadipe isaan ko apuko Diyan maitur
sangalin taningaya sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayatin ka biyag ko tiyag nanayon ikari asiksikan tulae ay ayatin inggat tungpal tanim si kalaeng biyakon sa bali agmay saka mauyos man to'y biyan mamati ka kumakaniya ko biyak ko ay ayatin ka ipatpate ka tinaputno ay Ate Berna, Ate Weds, Ma'am Hanelin de la Cruz, Ate Nishi Shop, and of course to my executive producer Ma'am Cecil Alcantara Arconado, DJ Ness, Ma'am Elaine, Ma'am Allen Claire, Tita Daisy, sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayatin ka biyag ko tiyag nanayon ikarik asiksikan tulae ay ayatin ingat tungpal tanim si kalaeng biyagkan sa bali agmay saka mauyos man to'y biyag mamati ka umakaniya ko biyag ko ay ayatin ka ipatpate ka tinaputno si kalaeng biyagkan sa bali agmay saka mauyos man to'y biyag mamati ka kumakaniya ko biyag ko ay ayatin ka ipatpate ka tinaputno ay ayatin ka ipatpate ka tinaputno ay ayatin ka ipatpate ka tinaputno. Di lagip mujak malipat nangipa ay tiragsak kaunggat ni ayat intalimeng tuy riknat wen sikat tidamong nga ayat ingganat mauyos to'y biyag nagbalin ka
nagsasamusang puput na kinsanaan ingka inpalak ang gaput inagubsang diyak maangin pananglipot mo kakaiso ng ayat ko siya pa'y alapod no diin ka lang mo aniya di basol ko diyak magawitan nga umari mayam luluwag nagsasamusang puput na kinsanaan ingka inpalag ang gaput inagubsang Nagalagipin si kalat inayat ko nangibuk mo kapoy anos ko anya ka di nagkurang akin ka nang dasaam ayat kakakaisunan Laglagipin linaksid nagmantapusong sikan to bailat di patpatig ko inbilang ka sikat di amin ko inggat mauyos uy angis ko pananglipot mo kakaiso ng ayat ko siya pa'y anapod no diin ka lang mo aniya di basol ko diyak magawidan nga umari mayam luluwag nagsasamusang puput na kinsanaan ingka inpalag ang gaput inagubsang Laglagipin linaksid nagmantapusong sikan to bailat di patpatig ko inbilang
Sudsudek man ken ka, damag ko asyak tay kaguram, ngimjag amot pangigapwanan. Di na ka din ay ayaten, wenno adan sa balin, anangita klinam itarignan, dinagkad kunay pasaktan. At kadit karbenga manglapet ita paggugustuhan, nawaya ka no pagkaragsakam, hindi tulad di mo kat lipaten. Tila idaw-dawat ko, pinagkat kumapagpakitaan, ragsakyu akasam itan, tamasugat to'y kaungga. Din ay ayaten, wenno adan sa balin, anangita klinam itariknam, pinagkapunay masaktan. At kadi karbenga manglapet ita paggugustuhan, nawaya ka no pagkaragsakam, hindi tulad di mo kat lipaten. Tila idaw-dawat ko, pinagkat kumapagpakitan, ragsakyu akasam itan, tamasugat to'y kaungga. Ragsakyu akasam itan, tamasugat to'y kaungga.
Saan gayam analaglaga nga iwaglit ka to'y isip ko kaputan na pateka takas kanina nga adda naglabas ta taang bubiyag ko nga ipat pateka nimnupod no nga awan ako ni tapusom ket ni ayat lipat ako nimnupod no nga adan sa bali tapusom iwag sinak panunot mo Diyak ka mo, nung may tured ko pa'y biyak ko ta sinugat mo, tinaunig puso ken na kem ko huwag ko nang dikat kaya makita tanaut-ut sugat to'y puso kain-kain parik na saan gayam analaglaga nga iwaglit ka to'y isip ko kaputan na pateka takas karina nga adda naglabas ta taang mupiyag ko nga ipat pateka nimnupod no nga awan ako ni tapusom ket ni ayat lipat ako nimnupod no nga adan sa bali tapusom iwag sinak panunot mo nimnupod no nga awan ako ni tapusom ket ni ayat lipat ako nimnupod no nga adan sa bali tapusom iwag sinak panunot mo apay payla siyak ti binay bayan in paru pamawan kay mo dingak ken ka uray pamarang laeng asyak ti bat pagem apay akas to'y ti kalag ama apay ngawit ko tiriga apay anaulpit ni kasa kasat ko anak kaya pinadas ko amin akabayla pinadas ko ti agbalin
tibker tapno ni ayata di maraka. Inadas ko in sakripisyo ko'y biyak ko, awan pinanunod ko, no di si kalae nga ipar patek ko.
mo tagurang kaniya kenday na sentimiento. Kanya't nagbasula kamayaken ka agsupaka estoy ayat runawen naman daytoy rikna daragsaken manti mangdusa kanyak alakadin biag ko kasyana itemon kanyak kay taaya tapnon mananam ka napudpud mo nga ragsak. Kanya't nagbasula kamayaken ka agsupapa begestoy ayat runawen naman daytoy rikna daragsaken manti mangdusa kanyak alakadin biag ko kasyana itemon kanyak kay taaya tapnon mananam ta napudpud no nga ragsak. Kanya't nagbasula kamayaken ka agsupapa begestoy ayat runawen naman daytoy rikna daragsaken manti mangdusa kanyak alakadin biag ko kasyana itemon kanyak kay taaya tapnon mananam ta napudpud mo nga ragsak tapnon mananam ta napudpud mo nga ragsak. Diyang mailadawan to'y riknak Palalo nga ayat ti marikrik-nak sa anak mauma Amang buy-buya ladawang O ayat ko Saan ko malapdan to'y riknak Diyak magawidan tumrem aluluwak
kaput ragsa ang nagpaiduma agyaman na panangawat mo kaniya. Awan makaartap kinaragsa ken kinaong biti narikmat kek sa paita awan patinggana iti sinangal tanga ayan ayan. Siyak mailadawan to'y rikna palalo nga ayat di marik-rik naksaan at amauma amang buy-buya ladawan. Oh, ayat ko saan ko amalapdan to'y rikna siyak magawidan tumrem aluluwak kapot ragsa ang nagpaiduma giyamanat panangawat mo kaniya. Awan makaarta ka kinaragsa ken kinaong biti darikmat kek sa paita awan patinggana iti sinangal tanga ayan ayan. Agkakasamit karin-karin ang nagbalin asaksi gapuken ka rimaniyak aglawlaw ko sikat ng Ted Maris lubong ko sikat ng Ted Maris lubong ko. Al-alya enak di napalabas kaya't kun asika ket malipatak nupay sika ti umuna ngayat ken nakarik naak iti kinadamsak nu amum lakuna anagdatan ka jakuman pinaalilaw balikas mo paspasig nga upaw ket awan na tungpal ka dagiti karkarip panawin itanim kan ken lagi panawinin sugat ket aglu mo puso ken nakem baro nga ayat inakun sa pulen nukas bilang agsublikan tu kaniyak di kan awate
basbasig nga ubaw. Ket awan na tungpal kadagiti karim. Panawen itanim kan ken lagi. Panawen sugat ke agmunit. Awan pasat mo puso ken nakem. Baro nga ayat inakun sa pulen. Nuka
kantay na uma Jak amuno anya Di makay gapu Awan amok Abasol na inaramid ko Tila amu Nagayatak di Napudno anya kadi Sa weman tiyag paiso When in patekat napudno In pateka kaputay ayaten ka Ngem gayam awanak laeng ken ka Awan na sakit uray di nak makita When in pateka napudno In pateka kaputay ayaten ka Ngem kita di inaramid mo At tanto karma sa mangbay tabiyag mo Anian ang nagsamit Tay di damo nga ayata Nakunuan ragsak Kas man diag patingga Nadlaw ko Aling mamiis ka Ket narinak Si kantay na uma Jak amuno anya Di makay gapo Awan amu Abaso na inaramid ko Tila amu Nagayatak di Napudno aniya kadi Sa weman tiyag paiso When in pateka di napudno In pateka kaputay ayaten ka Ngem gaya awanak laeng ken ka Awan na sakit uray di nak makita When in pateka di napudno In pateka kaputay ayaten ka Ngem kita di inaramid mo At tanto karma sa mangbay tabiyag mo When in pateka di napudno In pateka kaputay ayaten ka Gayang awanak laeng ken ka Awan na sakit uray di nak makita When in pateka di napudno In pateka kaputay ayaten ka Ngem kita di